Oedd e'n neis cael bach fwy o wybodaeth am sut mae'r ffliw yn cael ei drin yn ystod y gaeaf yn enwedig ynglyn â brechiad a pwysigrwydd cael y brechiad mwyn amddiffyn chi a'r gymuned yn y gaeaf. Daeth Iechyd Cyhoeddus Cymru a rhwydwaith hybiau a llyfrgelloedd Caerdydd at ei gilydd i siarad â rhieni plant 2-3 oed am sut y gallant rhoi haen ychwanegol o amddiffyniad i'r plant rhag y ffliw y gaeaf hwn. Cynhaliwyd sesiwn am sesrigwm arbennig mewn hyb lleol, ac yna sesiwn holi ac ateb byr dan arweiniad y doctor a'r fam Dr Bernard Talabani. Siaradodd am bwysigrwydd brechlyn y ffliw yn benodol y brechlyn chwistrell trwyn i blant ifanc. Esboniodd Dr Bernard fod plant ifanc mewn mwy o berygl o fod yn sâl iawn os ydyn nhw'n dal y ffliw, a'i bod yn fwy tebygol o ledaenu'r feirws i eraill. Fodd bynnag, mae brechlynau yn parhau i fod yn un o'r ffyrdd mwyaf diogel a mwyaf effeithiol o amddiffyn eich hun, pobl agos atoch, a rhai rydych yn gofalu amdanynt. Eglurodd hefyd i'r rhieni y bydd plant 2-3 oed yn cael ei gwahodd i gael brechlyn chwistrell trwyn y ffliw, sy'n ddull amddiffyn cyflym, effeithiol a di-boen, yn gynnar yn yr Hydref, cyn i'r ffliw ddechrau lledaenu yn y gymuned. Hefyd, eglurodd Steffan Davies, y llyfrgellydd plant a Chymraeg, pan bod sesiynau fel hyn mor bwysig yn y gymuned. Pwysig iawn i cael gwybodaeth allan, gwybodaeth i pobl felly ddim rhy siŵr byty'r brechluniau neu ar y ffens y byty cael brechluniau. Fi'n siŵr oedd Dr Bernard wedi trafod ffaith bod nhw'n ddiogel a'r ffaith bod nhw'n gweithio hefyd. A fi'n credu bod consensus fawr o fewn y byd meddygol i bod nhw'n peth dda a bod nhw'n peth positif i pobl ifanc i cael. Ac mae'n neis i allu siarad i'r plentyn bod e ddim yn mynd i boeni nhw, bod e ddim yn mynd i roi unrhyw uniwed iddyn nhw, dwi'n mynd yn brifo, mae jyst yn mynd i fod yn rhywbeth sy'n amddiffyn nhw ac yn helpu nhw i deimlo'n well. Rhowch haen ychwanegol o amddiffyniad i'ch plentyn rhag salwch difrifol y gaeaf hwn, gyda brechlyn chwistrell trwyn y ffliw. Chwiliwch Brechlynau Iechyd Cyhoeddus Cymru am ragor o wybodaeth.